Sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Shalom bala menyadi. Nama berita kitai semua? Puji Tuhan laban malam tu kitai betemu baru dalam belajar ke jaku Tuhan siri ke 29. Lalu dalam siri ke 29 tu laban nyadi aku meri siti tajuk ngagai mai ngagai kitai iya nya tajuk iya munyi tu. Jesus meh pemun pengidup kitai. Jesus meh pemun pengidup kitai. Nya alai ari nya aku deka macha ke kitai ari surat Kereja Rasul-Rasul bagi tiga ayat satu sampai 16. Bagi tiga ayat satu sampai 16 tang malam tu aku mina macha ari ayat enam sampai lapan. Laban nya panjai aku minta kita lagi menyadi macha dari empu. Lalu ari ayat ari ayat enam Kereja Rasul-Rasul bagi tiga ayat enam munyi tu ku bacha iya. Tang ko Peter bejaku, Aku nadai pirak tauka emas, tang utai ke dikemisi aku, nya meh utai ti diberi aku ngagai nuan. Dalam nama Jesus Kristus orang Nasaret, bediri nuan lalu bejalai. Peter lalu megai jari kanan iya, lalu ngangkatka iya. Tekala nya kaki enggau buku ali orang nya lalu kering. Iya engkejuk angkat, bediri, lalu bejalai, lalu tama ngagai rumah sembahyang sama enggau Peter seduai John. Ama bejalai, amang kejuk sereta muji Allah Taala. Nya munyi bacha iya malam tu menyadi. Nyadi cherita iya dalam Kereja Rasul-Rasul bagi tiga tu beketu. Di Jerusalem bisi siti rumah sembayang au ti kumbai sida rumah sembayang ke manah au beautiful temple dalam bahasa English. Lalu ba rumah sembayang nya bisi siku orang ke bajung, orang ke enda ulih bejalai ari iya ada. Nya alai iya tiap-tiap hari dibai orang ngagai pintu rumah sembayang tu. Awak ke minta sedekah. Nya alai tiap-tiap orang tama ngagai rumah sembayang iya minta sedekah ngagai orang nya. Tang maya siti hari Peter enggau John datai ngagai rumah sembayang nya ka sembayang. Dia iya lalu deka minta sedekah ari Peter enggau John. Tang Peter enggau ati ti sinu meda orang nya. Iya lalu ngangauka orang nya, Uji perening kami tu, ku iya. Au perening kami tu. Ngasuh orang nya merening ngagai seduai iya John. Pirak enggau emas ke kami nadai. Tang kemisi kami ke nya meh ke beri kami ngagai nuan. Dalam nama Jesus Kristus, orang Nazaret, ku iya, uji nuan angkat, angkat nuan, ku iya, lalu bejalai. Nya alai kita ninga bacha tadi, orang nya lalu engkejuk lalu angkat, au kaki nyu kering, baka nya agi engkejuk, baka nya agi bejalai, muji Allah Taala. Lalu nitihka John seduai seduai Peter tama ngagai rumah sembahyang. Au beri iring tama ngagai rumah sembahyang. Nya alai meh nya orang mayuh meda, mayuh meh orang ke meda lalu bisi sekeda sida muji Allah Taala. Tang sekeda sida iya heran. Nama kebuah iya baka nya? Sida merening Peter enggau John. Tang Peter madah ke sida iya, Anang nuan merening aku enggau John. Au. Orang ke ngeraika orang sakit tu ngangkatka iya ngati ngasuh bejalai iya nya Allah Taala ti disembah aki ini kiti kelia. Allah Taala ti disembah Abraham, Isaac enggau Jakob. Lalu nurun penurun iya ngagai Jesus ke mai pengidup ngagai kitai, tang kita nulak iya. Kita nyerah ngagai Pilate, lalu diregang, au dibunuh, tang hari ketiga iya angkat baru. Au, nya meh ku iya, orang tu meh orang ke ngeraika iya ke. Iya meh orang ke meri pengidup. Enti kitai macha menyadi dalam ayat 15, dia iya madah ari iya meh pun pengidup, tang kita munuh iya. Au pia ku cherita iya. Au. Nya alai bala menyadi, kitai meda orang ke bajung tu tadi, orang ke enda ulih bejalai. Tiap-tiap hari iya ba rumah sembahyang nya, ba pintu rumah sembahyang mina minta sedekah, minta kasih orang. Taja iya semak rumah sembahyang tang iya enda nemu Allah Taala. Iya enda kala nyembah Allah Taala. Au, minda temu iya meh minta sedekah. Tiap-tiap orang masuk iya minta sedekah. Tang maya Peter enggau John masuk seduai iya kasih ke iya. Nya alai ke seduai madah perening kami tu. Maya merening nya iya madah dalam nama Jesus Kristus orang Nazaret angkat. Nama reti nya menyadi? Kitai mensia kekadang merening ngagai penusah kitai. Penanggur kitai nya ti ngasuh kitai tusah. Tang kitai enda kala merening ngagai Allah Taala enggau pengarap kitai. Nama kebuah? Laban ti kitai merening ngagai Iya menyadi, Iya ulih ngubah pendiau kitai. Ukai mina Iya mina ngerai kitai ari sakit, tang Iya ngubah pendiau kitai. Tadi kitai meda orang ke bajung tu. Maya merinding ngagai Peter, Peter lalu madahka, Dalam nama Jesus orang dalam nama Jesus orang Nasaret nuan angkat. Iya ukai mina angkat iya menyadi. Iya angkat engkejuk bejalai nama gaga iya? Muji Allah Taala, nyembah Allah Taala. Au, nya alai iya berubah. Berubah ari iya ke orang ke bajung, diatu iya orang ke gaga, orang ke muji Allah Taala, au orang ke nitihka Allah Taala. Kitai meda iya Tadi nitihka Peter enggau John tama agi rus mayang. Au ke nya menyadi. Kitai digeraika menyadi enti kitai arap arap ke Jesus menyadi merening agi iya menyadi enggau iman kitai iya deka ngerai kitai ukai mina ngerai kitai ari penyakit tubuh kitai tang iya deka ngubah pendiau kitai. Au iya deka ngubah pendiau kitai awak kitai bisi pengaga ba kitai tu tadi bisi pelantang au bisi nama ku kitai nya kesyukuran dalam pengidup kitai baka ke bajong tu tadi. Au engkejuk bejalai muji Allah Taala lalu nitihka John enggau Peter. Okey. Nya alai meh nya munyi ku bacha kita tadi dia orang bukai meda bisi sekeda ari sida iya muji Allah Taala. Tang bisi sekeda ari sida iya heran. Nama kebuah ti tu nyadi? Sida merening Peter enggau John. Lalu Peter madah sida, Anang merening kami kita. Ukai kuasa kami ke ngeraika orang tu. Ni pia ku iya. Au, dia kitai meda tai nyadi. John enggau Peter enggai nerima puji orang. Au, nama ga seduai iya? Asuh seduai iya perening ingat ke Allah Allah Taala ti disembah aki ini kitai kelia. Allah Taala ke udah udah sembah bepun ari apai iman kitai, iya nya Abraham, Isaac enggau Jakob. Turun ke ngagai Jesus. Au, ti meri pengidup ngagai kitai baka ita tadi. Iya tu udah udah pengidup ari ke bajung, oh iya udah bediri angkat bejalai muji Allah Taala, meri pengidup baru ngagai iya. Tu meh orang ke ngeraika orang tu ke, iya nya Jesus ke turun nurun ari Abraham ke ti meri pengidup kita kitai ke. Tang ku iya nganu ari nya, kita nulak iya. Au, kita nulak iya maya iya di dipejaraka mua Pilate, kita nyerah iya ngagai Pilate dibunuh. Nya alai kita nulak iya, ku Peter. Au, ari nya kitai meda tadi menyadi. Au, kitai patut merening ngagai Jesus ti tiang pemun pengidup kitai. Tang mayuh ari kitai nulak iya. Au, baka Peter enggau John tadi. Anang merening kami, ku iya, perening ngagai Allah Taala. Tuhan ti udah nganggraika orang tu. Kitai meda bala menyadi mayuh orang mayuh kitai pegi ke kebaktian, oh kebaktian kesembuhan, gempuru ke besai, dia kitai meda mayuh orang digerai, sapa ke dipeda kitai menyadi. Kit mayuh orang ke gerai menyadi aku ninga maya pulai ari nyin, ooh manah mai meeting kami ah. Iya siku ke bejaku nya, ooh bisi kuasa. Ngeraika orang, sapa ke empu kuasa menyadi? Iya nya, orang ke speaker nya ke empu kuasa nya. Ukai iya da patut puji kitai menyadi. Kitai patut nemu sapa Allah Taala kitai. Au, nya alai Peter enggau John tadi ngasuh orang merening ngagai Allah Taala ukai ngagai seduai iya. Sekeda ari kitai mega baka nya. Au, kitai ngeraika orang, oh, oh, awakka orang nemu kitai bisi kuasa ngeraika orang. Ukai nya menyadi, ukai kitai ke bisi kuasa. Tang Allah Taala. Asuh sida merening ngagai Allah Taala. Nya alai, tiap-tiap kitai ngeraika orang menyadi kitai nunjuk ngagai orang sapa Allah Taala orang, Allah Taala kitai ke disembah kitai. Ukai nunjuk ngagai orang laban orang nya gerai. Au. Enti orang nya gerai aja menyadi iya endang Allah Taala nama penyadi iya. Au. Tang orang nya baka iya tu tadi udah iya angkat Engkejuk bejalai muji Allah Taala lalu nyembah Allah Taala. Nya utai ku Peter ku John, Anang merening ngagai kami. Ukai kami ngeraika orang tu. Perening meh kita patut nemu iya nya Allah Taala ti disembah aki ini kitai kelia. Au, turun nurun ngagai Jesus au ti meri pengidup ngagai kitai tang kitai nulak iya. Keti nya tadi menyadi? Au, kitai patut merening ngagai Allah Taala ukai ngagai orang ti besampi ke orang sakit nya. Kitai ke orang ke selalu besampi ke orang sakit menyadi baka nya ke baka kami orang pastor besampi ke orang menyadi nama kebuah kitai ke meda orang gerai menyadi ngasuh orang muji kitai enda. Kitai ka ngerai awak ke utai orang nya gerai menyadi awak ke orang ngelala Allah Taala. Awak ke orang nemu sapa iya. Au nya meh kebuah orang digeraika. Nya alai ku Peter madah, Iya meh pun pengidup kitai. Tang kita nulak iya, ku Peter enggau orang Jews maya nya. Kita ke nyerah ngagai Pilate di menua beregang. Baka nya kitai menyadi. Mayuh orang digerai menyadi tang sida iya nulak Jesus. Sida anang lala iya laban sida mayuh orang ka digerai tang enggai ngasuh Jesus nguasa pengidup sida iya. Laban sida agi rinduka pengidup sida ke lama. Au mina ka gerai aja. Tang enda ngasuh Jesus nguasa pengidup sida iya. Nya alai ku Peter madah iya tu meh tiang pemun dalam Kereja Rasul-Rasul bagi 15 bacha lagi menyadi. Iya meh tiang iya meh pemun ari pengidup kitai. Tang kita munuh iya. Bala menyadi kitai enti kitai nulak iya menyadi. Kitai nyangkal iya nulak iya enda enda nangika iya enda enda nama nya enda ngasika menyadi reti kitai enggai bempu iya. Mina ka gerai aja. Tang kitai patut menyadi bempu Iya. Au, kitai patut nemu kuasa Iya. Awak kitai merening ngagai Allah Taala siku aja munyi ku Peter madah. Kami nadai utai bukai diberi ke nuan ku iya nganu orang ke bajung. Mina dalam nama Jesus Kristus angkat nuan gerai. Tunjuk ngagai orang sapa Jesus. Padah ga sida iya. Au awak sida iya menyadi bukai mina meda heran utai nyadi. Au rindu meda orang digerai baka sida tu tadi au. Tang sida patut nemu sapa orang ke ngerai sida iya. Baka nya mesti menyadi kitai patut nunjuk ngagai orang sapa ke bekuasa ngeraika orang sakit. Awakka orang bukai nitihka iya. Amen. Lalu ayat 16 iya madah, Tu meh iman kitai. Munyi ku aku madah kita minggu nya suba, iman kitai patut kemisi kitai. Kitai patut merening ngagai Jesus, awakka iya ngerai lalu ngubah pendiau kitai ngambi kitai bulih pengidup ke baru. Nya alai kena aku nama nya ku kitai nya recap iya, au ingat terubah iya anang mina merening ngagai penanggur kitai. Tang kitai patut merening ngagai Jesus. Kristus ti ngerai kitai. Ukai mina iya ngerai kitai, iya deka ngubah pendiau kitai. Ari kitai ke nadai pengaga, nadai pengelantang, iya deka meri kitai pengelantang, pengaga dalam pengidup kitai baka orang ke bajung tu tadi. Kedua ti dikingat ke, orang nya gerai ukai merening ngagai orang ti besampi ke iya baka Peter enggau John. Peter madah perening meh ingat ke kuasa tu iya nya Petara eh Allah Taala kitai, Allah Taala ke disembah aki ini kitai kelia. Iya nya Allah Taala Abraham apai pengarap kitai, Isaac enggau Jacob. Lalu turun ngagai Jesus ti pun pengidup. Asuh orang merening ngagai Allah Taala menyadi ukai ngagai orang ke ngerai ke iya. Lalu ku iya madah penudi dalam ayat 15 iya madah. Datai ba Jesus ku iya, iya meh beri kitai pengidup tang kita nulak iya. Kita nyerah ngagai Jews. Eh kita nyerah ngagai Pilate. Okey Pilate munuh iya. Kita nulak iya. Pun pengidup tang mensia nulak iya. Sedih meh menyadi. Patut kitai nerima iya menyadi. Ti kitai nerima iya menyadi iya deka ngubah pendiau kitai. Ngubah pendiau kitai menyadi. Ari kitai ke selalu irau, selalu takut. Au selalu selalu macam-macam penusah kitai tang iya ngubah kitai lalu meri pengelantang ngagai kitai, damai sejahtera ngagai kitai. Penguji iya, pengujung iya, semua utai tu nama ku Peter madah sia ari iman kitai. Ayat 16. Ari iman kitai ti arapka Allah Taala kitai ke bekuasa. Au. Nya alai nya meh utai pelajar kitai menyadi. Allah Taala merekat kitai semua ari jaku tu. Besampi kitai. Allah Taala ke Apai kami, terima kasih Tuhan ke jaku nuan. Tuhan chukup Tuhan nyegu ati kami. Apai, kami patut bempu nuan Tuhan. Laban nuan meh Allah Taala ti ulih ngubah pendiau kami. Ukai mina ngeraika penyakit kami Allah Taala, nuan ti ngubah pendiau kami. Tuhan. Kami patut merening ngagai Nuan siku aja Allah Taala. Kami patut ngemesai lalu ngemujika nama Nuan Tuhan, laban Nuan meh Allah Taala ti disembah ari apai pengarap kami, iya nya ari Abraham, turun ngagai Isaac, turun ngagai Jacob lalu datai ba Jesus Kristus Tuhan, ti deregang laban orang nulak Iya. Tang Apai kami patut nerima Iya Allah Taala, laban ari Iya meh tiang pemun pengidup kami mensia, ti meri kami pengidup Tuhan ti manah, ti menyana, ti lantang Tuhan nguan menua ditu Apai. Terima kasih Allah Taala. Nya Allah Taala beri meh kami Tuhan kering ke pengarap kami Tuhan, kering meh iman kami Allah Taala ngagai nuan. Dalam awak tu mega Allah Taala kami ka ngingat ke penusah ti bisi ba nengeri kami di Malaysia ditu Allah Taala. Kami malam tu mega Tuhan ka ngingat ke orang ke di Sabah Allah Taala ti chukup tasah laban covid 19 apai. Sehari tu Allah Taala kes ba menua kami Tuhan inya 66 660 lebih tang ari Sabah Tuhan 400 lebih. Allah Allah Taala kami besampi ke bala kami Tuhan orang ke diau di Sabah Tuhan jaga meh sida Tuhan lindung sida kasih ke sida iya. Pia mega dalam uhh Nengeri negara kami Malaysia Tuhan. Terlebih agi kami besampi ke kami Sarawak Tuhan. Orang rumah panjai Tuhan, orang di dini dini kami di Sarawak ditu Allah Taala nuan jaga kami Tuhan. Lindung ayung kami Tuhan ari penyakit tu. Sinu kami Apai. Terima kasih Allah Taala ke jaku nuan laban tu Allah Taala semua iya pinta kami dalam nama Jesus Tuhan ti pelepas kami. Amen.